Bon, e siman aki for di dia 17 ku tabata djaranson, nos a kuminsá ku nos National Championship. Esaki tabata e di 61 edishon di nos National Championship. Hopi kontentu pasobra tambe e ta bira despues di 3 aña ku stadion tabata será, nos ta back ku atletismo ofisialmente ku nos National Championship den stadion. 4 dia di atletismo, nos a mira hopi di nos talentonan back den stadion, nos tabata of nos ta hopi kontentu. E promé dia nos a kuminsá ku parti di sprinting i tambe parti di long jump i a bai tremendamente bon. E kategorianan ku ta kompetí den kompetensia aki ta for di U13 te ku e masters nan. Dus nos a mira kompetensianan super bon na nivel, anto ku ya temponan super bon poni. Di 2 dia mesun kos, nos a mira e ora e, e sprinting nan trobe, pero e ora e ku tiki distansia mas di 200, 400 meter i despues di einan nos tin distansianan largu tambe i tambe nos tin shot put pa muchanan den stadion. Esaki tambe a bai tremendamente bon. Algun mira kompetensia, por ehèmpel, den hurdles tambe, kaminda nos tin personal best nan di nos atletanan super super bon. Dus atrobe nos di 4 dia tabata ayera, anto ayera nos a mira kompetensia di relay, relevo den stadion i esaki a bai tremendo, paso aki na nos a tin dos team di Club Olimpia ku a kibra rekòrt ofisial e biaha aki un biaha mas. Anto awe mainta nos ta akinan ku e parti di javelin, tambe nos tin shot put i nos tin discus throw. I aki nos tin nos masters nan, nos tin un di nos masters nan tirando pa purba di kibra rekòrt tambe, pa asina por representá nos dignamente muy pronto afó tambe. Dus sí, hopi kontentu, awe nos a sera di 4 dia, dus nos a mira talento, Aruba tin talento den atletismo i nos komo Aruba Athletic Federation e meta ta pa sigui traha pa bin ku mas kompetensia pa nos atletanan.